Maromu terinkano hakummeni ga Murabitun terinkana o tahadanŋa lellen do xeeri. Lellen xibarun faku o na joppa tahadanŋa xibaru loraxe. O jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdelaziz a yille katti jamane ke tori debenŋa Nouakchott a gir terende Corée du Nord banŋa o na ar fatan fansu kin haya ken kamma. Ken dangiyen falle o jamane ke sannigi fana be ga sigdo gilli jamane ke sellarun xibare ado kappallen siraxu i ga xelle Cheikhna Wul Mohamed Lahdaf ir bangandi nanti Allah di Khalifulla geye o na ar fatan fansu kinaya ken kamma. Ken dangiyen falle Mali banŋa hawot nanti naxan danginte sugandinde ɲa dononŋa ir bangandi nanti idi torenŋa idi deberi i dugteyi o na ar fatan fansu debe kinaya ken kamma. Maromu terinkano hakummeni ga Murabitun terinkana o tahadanŋa lellen do xeeri. Lenki xibarun fo fana o jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdelaziz a yille katta jamane ke tori debenŋa Nouakchott a giri jamane be geni Corée du Nord nangirte gilli jamane be me ɲi xore kengen xo Corée du Nord jamane ɲaxa yo gilli debe be geni Pyongyang jamane ke yimmanke a gi ɲa dononŋa ado sorba xore daga a ga tengen katta gilli sandigin sorba ma arayindano ma fumbe be i ga xilli homme d'affaires ninŋa. Yo jamane ke yimmanke gilli ken kara i masala gilli masala lemmaxu be ga o jamane ke do Corée du Nord naxa a di gan xa feran be suɲana harbi ga i gi wurgin moxo be a gan fatanta. O na hasimmandi nanti jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdelaziz katta bucci jofe Corée du Nord a ɲi jamane be i ga xilli Chine a ga giri te meɲe be a ga tengen katta gilli fumbe be i ga xilli manankumu ma fumbe be i ga xilli investissement ŋa. Yo kesu a ga tengen katta kappallen siraxu be ga o jamane ke do kun jamanu naxa ado harbisa i ga ferane be deberni i gi wurgini. Yo jamane ke yimmanke a yille katta a yille ke ado fumbe be ga gemme kenni jamane ke sugandindu beni gaye i ga telle deuxième tour ŋa o ga xelli walu wutu gilli municipal ŋa ma législative ni ma régional ni ŋa. Ken dangiyen falle harbisa kenni rebe i ga xelli Sidi Mohamed Wul Maham a geni gilli parti be i ga xelli IPR a yimmanke yo a xadi xanne ŋara katta soronŋa. Yo kenŋa na bangandi sowe be ga tegen katta gilli walu wutu beni gi ɲa o jamane ke septembre xason bane a gi ɲi parti ndanŋa sowe yar bangandi nanti parlement ke i do kebe tente mengame ke do i na gilli funŋo taxande ke i ga fumbe be xelli majorité ŋa. Yo kesu a ga tegen katta i ger manxanŋu be deberi harbisa a ga tegen katta i parti ke a di ger gollu beni deberi. Yo a di xanne ŋara nanti kunŋo fo ani i fayda giya na mur jamane lomu maxa harbisa i gan xaw tifini ke do harbisa i ger gollu be joppa i gan xawa i kiɲandini moxo be. Ya ken Wul Maham ar bangandi nanti kew koyni nanti i parti ke ger gollu beni deberi ado fofo ga tegen katta tife kati jamane lomu hamini njarande ado fofo ga tegen katta dage kane yo harbisa i do dume ngame. Yo ar bangandi nanti tafillande ŋa harbisa i dawme ke do harbisa fini ŋa i gana deber moxo be a gan fatanta jamane ke i parti ke gan xaw parlement ke i manka ŋut moxo be a o ga fumbe be xelli majorité ŋa ado fofo ga tegen katta ken alhala jida ga i danŋa a di sowe mbangandi. Ken ga na dangi sere be i ga xelli Mahfou Ould Betta a xa kunŋa a gani parti be a ga sikki do gilli démocratie do kappe ma meɲi yo a xar bangandi ferani be gu wuti gilli wa ga tegen katta sugandindu beni ga o ɲa o jamane ke septembre xason bane yo a ken bangandi nanti sugandindu kum deberi i moxo ŋa walu tuku bawnu foyi ɲi noxo a ganta xawa yo ar bangandi dingira dantanto xere xere tori debe ke gilli balawun ma lenjurun be ɲa dono naqesu kati ken kara korosinde. Yo ad kenu fo a ganta xaw ɲana ar bangandi fini ku ɲa alhala be i ganta xaw ɲana. Yo a ti gilli jamane lomu i gana ɲi xannu kini dundun xan duntenŋo i gan xaɲani danga xandun kiɲandano i na ɲa duntenŋo dunten sahabanto fo yegante ado fofo ga tegen katta labe ɲa ken kara ado gelle jidanga jamane ŋurginde ado jamane lomu hammin jarande. Yo at xa kubeni gi ɲa xo fo yinŋa kunnu fo i ganta xaw ɲana a gedi i kitte be gi wurenŋa ni bangandi i ganta xawa. Ken ga na dangi Afrique kofo be i ga ɲi, ma soroba be ga ɲi do korosinde sugandindu be ga o jamaane ke, wacca gelle septembre xaso ke, i xa kunŋa i di xanne ŋara katta soronŋa, na bangandi sugandindu ku ma walu tuku i ga ɲa alhala be hiyo i kungeri fumbe be deberi, banu korosindano ɲani ma segsegandano i ti kungeri ke be korosi kenni, fini ŋa i deber moxo be a gan fatanta bawoni, an ga na ti sorobanŋa na, ewa, sugandindu kergi deber ta bane ke noxo fo a foxote ŋeni yo i di o jamaane ke soroba be ga sikki do sugandindu na tiga gilla tifiye a ger fini ku deber moxo be a do fofo ga tengen katta i wurginde i bangandi nanti kun korosinde ke noxo i mo dora lenjuru wori ken kara yo fumbe be ga tengen katta gilla korosindu yo naqasu be ni giɲa a ga tengen katta naqasu be ni, ewa, xima xore gantiya i gan xaw harbisa i wure wutu gi, ewa, i bangandini a do xadi i ga talla i jidini. Or kono hadanŋa ro raxe ke nanti o jamaane ke sandigi fana be gi sigi do gilli jamaane ke selladin xibare a do kappallen siraxu i ga xelli Cheikhna Wul Mohamed Lakhdaf i bangandi nanti Alla di, ewa, i xalifu lagey yo na hasimandi nanti a gi ɲa sere be sandigi be ga sigi do jamaane ke selladin xibare. Ken ni jamaane ke yimmanke fana i ga xelli Muxtar Wul Dadda. Yo ken ŋa a ga tengen katta gilli soro be ni i gi tifi gilli jamaane ke fono a ga tengen katta gilli, ewa, fi jide ŋa a do gilli naxaniyette ka, sade jamaane ke buccu, ewa, sigi xare ŋa a do fofo ga tengen katta kappallen siraxu a do jamaane ke wurginde. Yo a ken be Alla ga di i xalifu lagey o na Alla ɲaga danŋa a ganda taxa e aljanna kallanŋun kege. Ken dangiyen falle o telle Mali baɲa. Yo Mali ban xa hawote nanti naxan danginte sugandindu ɲa dono a ga tengene katta i jamaane ɲimmanken sugandinde i ga ti sere be wutu i jamaane ɲimmanke ken ŋa noxo sere be i ga xelli Ibrahim Boubacar Keita. Yo ken dangiyen falle a mana soroba deberi i ga xelli toren soroba. Yo ken kunŋa sandigini haqqu ŋa tengene 32. Yo kuɲa ɲa, ewa, i ga di xare xare i gan xaw sikki do Mali xibare ŋa. O na hasimandi nanti kun 30 do, ewa, sandiginu ku si filli kunŋa yaxaru 11 ke fini. Yo kesu a ga tengene katta sere be i ga xelli Ibrahim Boubacar Keita a manda fillande ŋa i gan xawa tifini Mali danŋa a do xota be ga Mali lo mun kamma a di gan xa feren be su deberini harbisa i gi i deman moxo be a do i gi bakki kamma moxo be. Yo kesu a ga tengene katta tifiye na toxoti gilli opposition ke ka sere be gi yimmankaxu ŋa i ga xelli Ismail Cissé a ken gemu dunŋe gilli ken toreya a do fofo ga tengene katta ken kara yo na hasimande nanti harbisa soronŋa i do tifiye ŋa may katta ken ŋa, ewa, toro kurumba ŋa ken ken gesu harbisa a toxo golle ɲanan joppe ke do Mali a ga wurgin moxo be a do dejondo tangadu ŋa tangene moxo be. Ken dangiyen falle duna dunko feddo xore ke i ga xelli l'ONU i xari bangandi nanti taxe be ga rini septembre mi ga di doru bangandi. Yo kun doru i gan xaw masalana gilli Sahara kamma ŋa gilli fera be gi kamma a do xota be ga ma soxra be ga Sahara do Maroc naxa ŋa. Yo kesu a ga tengen katta ferani be yo i dunten xore i ga xelli Antonio Guterres ar bangandi nanti ferani be i gan xaw wutu a do septembre 26 i gan xaw masalana gilli Sahara a do Maroc, ewa, soxra be gi naxa. Yo kesu a ga tengen katta gilli i gan xaw ferani be kitta harbisa i ga masala lemmaxun jidini a di i gan xaw ferani be wutu a ga ɲani danŋa partin ku filli su danŋa jidanŋa ma me famuye ne sowoye ke do harbisa dejonŋa a do taxallemmaxu a gan xa wurgini i danŋa moxo be a gan fatanta. Ken dangiyen falle o telle Maroc baɲa hiyo sorba dantante a ga sikki do gilli e korosindu ma fini segi segende politiken kara hayir bangandi nanti Maroc a yani jamaane be ga Maghreb ŋa jaman fana a prisonnier ni ma soro be ni ga koso ŋa i gobungeni nan xoto yo i di bangana xadi nanti harbisa i do ferani me ke do gelli masala lemmaxo a do ferani be ni ga wutu o na simandi nanti kun deru bane i xadi Algérie xerexere nanti ken moxo bane ani i xa ga taxa fillande ŋa gelli ken kara ŋa fongan fonŋo gelli 600 000 sere a ga koso ŋa ke su harbisa i gan xawa gelli ferani be deberini. Yo sere be gi batta kenni jamane be geni Tunisie, ken xa gana dangi jama be geni o jamane ke Mauritanie, harbisa i do ferani beni game, ke do harbisa hadamremmu haqqe i gan xaw sikki moxo be a do korosindo segu segu kara, ke do soro beni ga kosoni ku i gan xaw i bagandin moxo be a do fera su ga tengen katta ken kara, a ga tengen katta hadamremme haqqen siginde. Maromo hakummeni geni Murabitun terinkana ku xibaru ano gedi kita hadanga sado bucu xibaru la xuntexe, wona yile katta hadanga xibaru lo raqe. O jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdelaziz a geni terende Corée du Nord, a yille katta jamane ke tori debe ŋa Nouakchott. Ken dangiyen falle, o jamane ke sandigi fana be ga sigi do jamane ke sellanun xibare a do kappallen siraxu i ga xelle Cheikhna Wul Mohamed Lakhdaf, i bangandi nanti Alla di xalifu lagey. Ken dangiyen falle, Mali banga, i bangandi nanti du toro kurumba deberi, yo ministre ni ma sandigini nga 32 bakka, kun 32, yaxaru 11 o ke fide. Yo maro moko xibaru ano gedi kita hadanga, i gira hadanga Murabitun telen kanga, o ta hadanga lellen do xeri. Sella handa xeno xade haga xibaru ku fayini, hana yile kat page Facebook be ga bak hadanga écran. O ta hadanga, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.